arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kedi yaptık. Bunu da soyacağız. Bundan önce bir duyuru yapacağım. Hani ben video çekmek için belirli günler ayarlamıştım ya. İşte onlar artık iptal oldu. İstediğim gün, istediğim saatte çekeceğim. Annem de yanımda değil mi anne? Evet, ben de buradayım. Evet, annemle birlikte bu kediyi soymaya başlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ben mi başlayayım? Başla, sen misafirsin. İstediğim yerden mi başlıyorum? Başla. Buradan başladım. Böyle kulaklarına böyle benekler yaptım kulağın iç Bu kısmına. arada kediyi ben çok beğendim. Renkleri falan da beğendim. Bir dakika. Şurada bir saç var. Onu yakaladım. Evet, bunu da parçaladıktan sonra ben de diğer kulağını alayım bari. Evet anne, sen devam et. Bıyıklarından devam edeceğim. Düştü. Bıyıkları sen almaya devam et. Oy. Mor bıyıklar gitti. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Mor bıyık yaptım bilerek, değişik olsun diye. Ben ağzını almak istiyorum. Böyle yeşil bir ağzı var. Evet anne, sen devam et. Şurada morluklar kalmış. Dur ben göstereyim. Böyle gözün içini yaptım, böyle mavi mavi. Onu da sen göster. Soy istiyorsan anne. İçindekileri. Evet. Devam ediyoruz. Biraz kedimizi böyle alalım. Evet, burnunda morluk kalmış şurasında. Karışmasın diye alıyorum. Böyle pembiş burnu var. Ay, bir dakika. Anne, sen de son olarak kedimizin yüzünü al. Kara kedi. Ha, Uğur Böceği ve Kara Kedi diye şey var. Ne var? Film. Arkasında hamur, her seferinde hamur birleşiyor. Neyse arkadaşlar, bunu da yırtıyorum. Bu arada ses geldiyse özür dileriz. Evet. Bu da böyle bir videoydu. Bu arada yani arka plana hamurlar koyuyorum da hiçbir faydası olmuyor çünkü onlar gözükmüyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Sevgiler, hoşça kalın. Bay bay. Bu arada ses geldiyse özür dilerim.